Lungdamna Lai Siangtho John a lian 10, a neu 27 pan 30 ciang. Ka tuute in ka aw a ngai uh hi. Keimah in ka tuute ka thei a, amaute in keima nung hong zui uh hi. Keimah in nuntak tawntungna amaute ka pia a, cikmah ciangin amaute siatna ah a tung kei ding uh hi. Kuamah in amaute ka khut sung pan hong sut zo lo ding hi. Amaute hong pia ka Pa in na khempeuh sangin lianzaw ahih ciangin, ka Pa khut panin kuamah in amaute a sutkhia zo kei ding hi. Kei le ka Pa pumkhat ka hi uh hi, ci-in a gen hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.